Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Mae'n hyfryd I gael eich cwmni chi eto'r wythnos hon. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno â ni. Gadewch I ni offrymu gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. O Dduw Dad, wrth I ni gyfarfod yma heddi yng nghyfforddusrwydd a diogelwch ein cartrefi. Fe gofiwn ni am bawb sydd yn wynebu oriau'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder. Cofiwn yn arbennig am yr rheini mas yn yr Wcrain ac mewn mannau eraill lle mae rhyfel a gormes a thrais yn reoli I cymunedau a'i hardaloedd. Gweddiwn am heddwch yn ein byd ni o Dduw Dad, am well dealltwriaeth rhwng bobl a'i gilydd, am ras am ymynedd ac am fyddeiant. Gweddiwn am gyfiawnder yn enw Iesu Grist. Amen. Yr eneinio y Methania. 6 diwrnod cyn gwyl y Pasg, cyrhaeddodd Iesu Bethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn ddaeth Iesu ag enôl yn fyw. Roedd swper wedi drefnu anrhydeddu Iesu. Roedd Martha yn gweini, a Lazarus yn un o'r rhai oedd yn eistedd gydag wrth y bwrdd. Daeth Mair I mewn gyda jar 1/2 litr o nard pur, oedd yn bersawr drud iawn. Tywalltodd y persawr ar draed Iesu, ac wedi sychu draed gyda'i wallt. Roedd arogl y persawr i'w glywed trwy'r tŷ I gyd. Ond yna, dyma Judas Iscariot, y disgybl oedd yn mynd I fradychu Iesu ynys mlaen, yn protestio. Roedd y persawr yn anwerth ffortiwn, medde fe. Dylid fod wedi werthu a rhoi'r arian i'r bobl dlawd. Ond oedd e ddim wir yn poeni am y tlodion. Beth oedd tu ôl I weiriau oedd y ffaith I fod e'n lleidyr. Roedd Iesu a'i ddisgyblion yn rhannu un pwrs, a Judas oedd yn gyfrifol amdano, ond bydd e'n arfer helpu I hun i'r arian. Garloni ddi, meddai Iesu. Mae wedi cadw beth sy'n ganddi ar gyfer y diwrnod pan fydda i'n cael fy ngladdu. Bydd pobl dlawd o gwmpas i'ch helpu nhw bob amser, ond fydda I ddim yma bob amser. Roedd tyrfa fawr o bobl Jwdea wedi darganfod fod Iesu yn Bethania. Dyma nhw'n mynd ato, ddim yn unig I weld Iesu,
ond hefyd i weld Lazarus, yr un ddaeth Iesu ag yn ôl yn fyw. Ond roedd y prif offeiriaid wedi penderfynu fod rhaid cael gwared ar Lazarus hefyd, am fod llawer y bobl o Jwdea wedi gadael nhw a dod i gredu yn Iesu o'i achos e. Odych chi wedi sylwi sut mae aroglau arbennig yn medru dod ag atgofio nôl i ni am wahanol bobl neu wahanol lefydd. Ac mae'n siŵr gen i bod ni gyd wedi cael y profiad hwn o bryd i'w gilydd. Aroglau gwahanol yn ein hatgoffa ni am gyfnodau gwahanol yn ein bywydau. Ac hefyd mae aroglau gwahanol yn atgoffa ni o bobl gwahanol hefyd. Wy'n cofio pan oedd yn plant ni'n fach, bydden nhw'n treulio ambell i ddwyrnod gyda mam gi a tad ci, ac ar ôl dod adre, bydden nhw'n dweud bod nhw'n gallu gwynto, yn gallu aroglu tŷ mam gi a dy ci ar ei dillad. Ond wy'n hoff iawn o'r stori honno am un ferch fach, a rhoddodd gwtch mawr i'w mam gi a dweud wrthi, i chi'n gwynto'n hyfryd, i chi'n aroglu'n hyfryd. Beth yw'r arogl? Oil of old lady, hefe? Mae aroglau gwahanol yn medru nid yn unig dod nôl ac atgofion am gyfnodau arbennig o'n bywydau ni, ond hefyd yn medru dod nôl gyda'r atgofion yr emosiynau neu'r teimladau sydd yn gysylltiedig ar aroglau. Mae'r darlleniad y bore yma o Efengil Ioan, ac mae'n sôn am arogl arbennig iawn. Arogl y lanwodd yr stafell. Arogl a esgorodd nifer o emosiynau gwahanol yng nghalonau'r bobl oedd wedi cwrdd yn yr ystafell honno. Mair yn tywall persawr ar draed Iesu, a'r stafell yn llenwi ag arogl. Ac mae'n rhyfeddol meddwl bod ychydig bach o bersawr yn gallu bod mor controversial. Beth yw'r rheswm am hyn? Be sy'n gwneud y persawr hwn a'r arogl hwn yn destun trafodaeth ac yn destun anghydweld hefyd? Wel, mae'r persawr o gael ei dywall gan Mair yn arwydd o ddau beth. Yn gyntaf, yn arwydd o gariad yn cael ei dywallt, ac yn ail, yn arwydd o fywyd yn cael ei dywallt.
Yn gyntaf, tywalltiad cariad. Fe dywallodd Mair ei chariad. Un peth sy'n ddiddorol am yr hanes hwn yw ei fod yn ymddangos yn y 4 Efengyl, yn Matthew, yn Marc, yn Luc ac yn Ioan. A mae hynny, siŵr o fod, yn arwyddocaol yn dywe, yn dangos pwysigrwydd y stori hon. Mae'r manylion yn gwahaniaethu ychydig, wrth gwrs, ond mae'r ffaith bod y persawr wedi dywallt a'r gwrthwynebiad i'r weithred honno yn amlwg yn y 4 Efengyl. Yn Efengyl Matthew a Marc, mae'r digwyddiad yn cymryd lle yng nghartre Seimon y Gwachan Glwyfus a iachawyd gan Iesu Grist wrth gwrs. Ac nid yw wraig a dywallodd y ffiol o alabastar gwerthfawr ar Iesu yn cael ei henwi o gwbl. Yn Efengyl Luc, mae'r digwyddiad yn cymryd lle yng nghartre Seimon y Pharisead, sy'n gwrthwynebu'r wraig ddi-enw eto, yn hytrach na gwrthwynebu'r persawn a'r weithred, a hynny oherwydd ei chefndir a'i hanes. Ioan yw'r unig un sy'n dweud wrthon ni mai Mair oedd y wraig, chwaer Lazarus. Mae'r rhai'n credu taw Mair Magdalen oedd y wraig hon. Ond beth mae pawb arall yn ei ddweud, Ioan sydd o dan sylw gyda ni yma heddi, ac mae Ioan yn dweud taw Mair, chwaer Lazarus a dywallodd y persawr drud. Beth oedd tu ôl i'r weithred hon felly? Pa awgrymiadau bynnag sydd wedi cael eu cynnig? Un ffaith sy'n bwysig yn yr hanes hwn, sef mae gweithred o gariad yw'r weithred hon. Gweithred syml o gariad Mair tuag at Iesu Grist. A gweithred yr oedd Judas yn ei gwrthwynebu'n ffyrnig. Ond yna dyma Judas Iscariot, y disgybl oedd yn mynd i fradychu Iesu nes ymlaen yn protestio, medda'r hanes wrthon ni. Nid bod gen i unrhyw gydymdeimlad â Judas, ond fe allwn ni ddeall i ymateb e. Oedd y persawr hwn, neu yn nard, fel oedd e'n cael ei alw, yn bersawr dychrynllyd o ddrud. Oedd e werth rhyw 300 denariws, ac roedd 1 denariws yn gyflog dwyrnod i labrwr yn y cyfnod hwn. Ac mae persawr da yn costi arian yn dywe. Wy'n cofio un o'r merched ni wedi gofyn am bersawr arbennig o'r enw Calvin Klein Sioc am Nadolig rywdro. A dyma fi yn mynd i'r siop i brynu'r persawr yma, a pham glywes i beth oedd ei brisiau, fe ddwedais i wrth y frenyw tu ôl y cownter, does dim ryfedd wedi si bod nhw'n galw hwn yn sioc. Mae persawr da yn costio'n ddrud. Ac fe allwn ni'n hawdd ddeall pan bod Judas, dyn a oedd yn edrych ar ôl y drysorfa, yn gwrthwynebu. O wybod beth oedd gwerth y persawr neu'r enaint costus, falle fydden ni wedi gwrthwynebu hefyd, cofiwch. Onid oedd ei rhodd yn rhy gostus o lawer, yn rhy extravagant o lawer, tywallt y persawr drud yma ar drad Iesu. Ond dyna'r holl bwynt, dyna ergyd y stori fach hon. Roedd rhodd Mair Iesu Grist yn werthfawr ac yn extravagant oedd. Oedd Judas eisiau mwy a mwy. Ac mae yna bobl tebyg iddo fe yn y byd hwn. Pobl sy'n gwybod cost popeth, ond yn gwybod dim byd am ei gwerth. Ac mae yna wahaniaeth mawr rhwng cost a gwerth. Roedd Judas yn gwybod am gost y persawr gwerthfawr. Ond roedd Mair yn ei weld fel mynegiant o'i chariad mawr tuag at Iesu. Oedd Mair mor werthfawrogol o'r hyn nath Iesu i'w theulu. Doedd dweud y geiriau diolch yn fawr ddim yn hanner digon i fynegu gwerthfawrogiad. Ac felly fe gyflawnodd weithred werthfawr. Mae Mair yn enghraifft o rhywun yn tywallt cariad. Cariad mor fawr, fel bod arogl i gweithred a'i chymwynas ac arogl i chariad nid yn unig wedi llenwi'r stafell y diwrnod hwnnw, ond wedi aros gyda ni hyd heddi. Mae arogl i chariad yn dal i alw'r atgof amdani, ac o'i gweithred gwerthfawr yn ôl i'n meddyliau ni heddi, ac mae'n dylanwadu ar ein emosiynau ni o hyd. Ac mae'r arogl i gweithred wrth dywallt i chariad yn ein hatgoffa ein bod ni'n cael ein galw hefyd, nid yn unig i dywallt ein cariad, ond i dywallt ein bywyd, i'r rhoi'n bywyd.
bywyd yn cael ei dywallt. Beth olygu'r wrth fywyd sy'n cael ei dywallt? Wel, yn un pell, ni'n cael ein galw nid yn unig i gredu ac i gael ffydd yn Iesu, ond hefyd ni'n cael ein galw i wneud gwahaniaeth i fywydau bobl eraill. Ni'n cael ein galw i dystiolaethu ac i fod yn lys genhadon teyrnas Dduw. Oherwydd ein bod ni'n credu yn Iesu, nid byw i ni'n hunain yn ni'n gwneud nawr, ond byw i Grist. Ac o ganlyniad, i ni'n cael ein galw i ader arogl pleserus pa le bynnag yr ydyn ni'n mynd. O'n i ddim os ych chi wedi clywed hanes gwraig o'r enw Irina Sendler, un o arwreser ail rhyfel byd. Fe achubodd i 2,500 o blant o'r geto yn Woso yng Ngwlad Pwyl. Pa byddus aeth ati achub y plant o'r geto drwy wisgo lan fel nyrs ac argyhoeddodd y teuluoedd i ddewig oedd yn y byw yn y geto a byddai gwell bywyd i'w plant y tu allan a'i gosod gyda theuluoedd o Wlad Pwyl. Ac fe smyglodd i'r plant i gyd mas o'r geto. Fe ysgrifennodd i enw bob plentyn a ddarnau bach o bapur a'i rhoi nhw mewn potiau jam. Yna fe gladdodd i'r potiau ngardd i chymydog o dan goeden fale fel cofnod o hanes pob plentyn ac fel y byddai'r enwau yn y potiau o gymorth i'r plant wedi'r rhyfel i ddod o hyd i'w rieni. Gas i'r arestio gan y Natsied gwytha'r modd, ond fe wrthododd ddatgelu enwau'r plant, ac fe lwyddodd i rhoi rhan fwyaf o'r plant nôl mewn cyswllt â'i teuluoedd wedi'r rhyfel. Ac meddai un o'r plant amdani, "She poured out life, which has left the everlasting aroma of Christ, like love for us to breathe in." She poured out life, which had left the everlasting aroma of Christ like love for us to breathe in. Ydych chi deyrnged? Un person oedd Irina Sendler, un ymlith nifer fawr sydd wedi gwneud gwahaniaeth. Arogl i gweithredoedd da, fel crychau bach, fel tonau bach ar ddŵr yn mynd mlaen ac ymlaen yn ddiddiwedd. Arogl melys i hymddygiad uniawn a charedig, wedi cyffwrdd â bywyd miliynau, ac wedi cywiro'r hyn oedd yn anghywir, yn amgylchiadau byw eraill yn y byd yma. Gobeithio'n wir y bydd pob arogl melys a phleserus a fydd yn cyrraedd ein ffroenau ni heddi, yn ein hatgoffa o'r dydd y bu Mair, gyflwyno'i rhodd werthfawr a'r cariad a dywalltwyd ganddi. Mair a'i rhodd werthfawr. A hoffwn ein bod ni'n cofio hefyd am un arall, Iesu Grist, y tywalltodd i waed ein mwy ni. Ac yna fe hoffwn ni ein bod ni'n meddwl am ein bywydau ni hefyd chi a fi. Sut arogl ydy ni'n ei adael ar ein hôl tybed? Odyn ni'n byw bywydau sy'n tywallt cariad, bywyd Crist debyg. Wrth garu tra fo'n byw, arhodio gyda thi, aroglau meisydd Duw, fydd ar ein gwisgoedd ni. Amen. Dwyl lawen
Gweddiwn. O dad nefol, trwy'n atat yn awr mewn gweddi gyda chalonau diolchgar. Diolch i ti am y diwrnod newydd hwn. Diolch i ti am fore newydd, am y wawr newydd. Diolch i ti am gael cychwyn y diwrnod newydd hwn drwy blygu gyda fron di mewn gweddi ac mewn act o addoliad fel hyn. Diolch i ti arglwydd am dy ofal ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. Diolch dy fod ti drwy'r lan ysbryd wedi'n harwen ni ac wedi dylanwadu'n dawel fach arno ni hefyd. Diolch dy fod ti arglwydd yn un sydd yn dwys bigon cydwybod ni. Yn agor ein calonau ni a'n meddyliau, i sylwi ar yr hyn sydd yn digwydd o'n hamgylch ni. A dy fod ti drwy'r lan ysbryd yn bugeilio'n meddyliau a'n calonau i ymateb i'r angen hwnnw. Diolch i ti dy fod ti'n helpu ni weld yr angen, ac i weld yr hyn a fedrwn ni gyfrannu, i weld yr hyn sydd yn bosib. Diolch i ti arglwydd ein bod ni'n medru aroglu meisydd Duw ar ein gwisgoedd, oherwydd ein bod ni'n byw yn dy gwmni di o dad. Ac fel yr ydyn ni'n aroglu dy feisydd di, gweddiwn arglwydd y fydd i eraill aroglu dy bersawr di drwyddo ni hefyd. Aroglau meisydd Duw fydd ar ein gwisgoedd ni. Gofyn nhw'n i ti arglwydd i'n mantellu ni, ath bresenoldeb di. Ac felly wrth i ni fynd ynglyn â'n gwaith yr wythnos newydd hon, a bydd i eraill dy weld di, dy aroglu di, dy deimlo di, drwy ein bywydau ni bob un. I ni diolch i ti am Iesu Grist ac am ei weinidogaeth ar y ddeiar hon. Helpa ni arglwydd i fyw yn agos ato. Fel y bydd i eiriau ef yn dod yn eiriau ni. I freuddwyd ef yn dod yn freuddwyd i ni. I weledigaeth ef yn meddiannu'n calon ni. Ar o'r nerth a'r brwdfrydedd, a'r egni ni hefyd arglwydd. I fras gamu ymlaen yn enw Iesu, ac i gyflawni ein gwaith, ac i gyflwyno dystiolaeth ef yn ein brwydd ni, hyd eithaf ein gallu. Cofiwn am bawb arglwydd sydd yn fring o'n breintiau. Yr rhai sydd yn ymdrechu i fyw y diwrnod hwn heddi, amgylchiadau amrywiol yn ei llethu nhw. Cofiwn am ein byd ni a phaw sy'n byw ynddo. Arglwydd, cofleidia'n byd ni. Mantella'n byd ni ath gariad di, tywallt y gariad unwaith yn rhagor dros dy fyd. A helpa ni arglwydd i sianelu'n cariad ni hefyd, ynghyd ath gariad di. Mwy ni'n brodyr a chwiorydd yng Nghrist fod yn ymwybodol, ein bod ni'n meddwl amdanyn nhw yn gweddio drostyn nhw, ac yn eu cefnogi nhw bob un. Clyw ein gweddi felly arglwydd, a madda i ni bob bai a phechod yn derbyn. Gofyn nhw'n hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.